Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни Приднестровиеи ԥхьаҟатәи русеицура, иара убас еицырзеиԥшу азҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа аиҳабыраҟны имҩаԥысыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Роман Шьоуи официалтә визитла ҳтәыла иаҭааз Приднестровиатәи аиҳабыра аделегациеи русутә еиԥылараҟны. Абри атәы аанацҳауеит ареспублика аиҳабыра рпресс-маҵзура. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Роман Шьоуа иазгәеиҭеит ҳтәылақәа иҿыцу ахырхарҭақәа рыла аус шеицыруа. Агәыӷрагьы ааирԥшит ҳреспубликақәа реизыҟазаашьа иҵегь аҽарҭбаап ҳәа. Аиԥылараҿы Приднестровиатәи аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Оболоник ишазгәеиҭаз ала, Приднестровиа аԥхьаҟагьы агәы иҭоуп ҩганктәи аусеицура арҿиара. Уаанӡа Аԥсни Приднестровиеи ирыбжьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, Гагратәи ареспубликатә реабилитациатә центр аҿы аҽыхәшәтәра иахысуан Приднестровиатәи аибашьра аветеранцәа хҩык. Хымз роуп инхаз ԥхынранӡа. Усҟан аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи зҭаауа Аԥсны ақалақьқәа ируакуп Гагра. Иара уи ишазыхиоу, насгьы иаланхо ауааԥсыра рҿаԥхьа усӡбатәқәас иқәгылоу ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥснытәи аҭыԥ ԥшӡарақәа рахьтә Гагра ақалақь ауаҩы ибла хызкуа акоуп. Машәыршақә акәӡам Гагра ҳтәылазы ихьҟәырҷахуп ҳәа зырҳәоз аԥсуаа. Аратәи аҳауа, амшын, ауаҩы игәабзиара акыр иазеиӷьуп. Иахьазы Гагра араион аҿы инхоит 39 000-ҩык инарыцны, ақалақь аҿы 12 700-ҩык, аха аԥхын арахь иаауа рхыԥхьаӡара 100 000-ҩык иреиҳахоит. Ҳәарада, усҟан акоммуналтә усбарҭақәа русура амҽхак акыр иацлоит. Убри ҳасаб азуноуп абар ԥшьба-хәба шықәса инарыцны ақалақь аҿы аӡҵрыҵи аӡымҩангагақәеи рыԥсахра изаҿу. Арҭ аусурақәа нарыгӡоит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уажәы аӡҵрыҵ мҩангагақәа рыԥсахуеит Гагра ахы инаркны аҵыхәанӡа. Арҭ аусурақәа реиҳарак аӡынразы инарыгӡоит, избанзар аԥхын аԥсшьаҩцәа анаалак урҭ ааныркылар акәхоит. Убри инаваргылан ирыԥсахуеит аӡымҩангагақәа. Иҳәатәуп иажәыз аӡҵрыҵи аӡи рымҩангагақәа шышьҭаҵаз иҳаҩсыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы. Урҭ шажәыз аӡәгьы иеилыркаар аҭахӡам. Амала ақалақьуаа амҩадуқәа ахьыржуа маҷк ргәы днархьуеит, аха урҭ мжыкәа аӡымҩангагақәа узышьҭаҵаӡом. Ажәлар урацәажәозароуп, ари ишмаҳауази, изыжәбоз еиԥш, ари ржит, ани ржит, нас уи акгьы мыжӡыкәангьы акгьы узыҟаҵаӡом, ари атруба ахы ахьықәҵаны иаҳзышьҭӡом. Вилон Бениа ари амаҵзура дахагылоуижьҭеи ҩымз ишреиҳамгьы иҟоу апроблемақәа бзианы идыруеит. Иара иазгәеиҭеит ауааԥсыра акоммуналтә маҵзурақәа рзы аԥара ашәарагьы ишахымыццакуа. Ҳаицхыраан аус ҳамур иауӡом, аӡгьы ахә ҳшәароуп, алашарагьы ахә ҳшәароуп. Ауал заҟа рықәу ауааԥсыра? 28-ҟа миллион аҟынӡа ауал ҳақәуп, ирықәуп, ауаа иҳақәуп зысҳәо, нас, саргьы сынхоит ара, дара рҩыза соуп, иахьа ара џьара ҭыԥк аҿы аус зуеит ҳәа иҳақәуп убас. Убригьы нас ҳаицәажәап, ҳаидгылароуп, ишәатәуп. Ақалақьтә нхамҩа иамоуп агәам ықәызгои егьырҭ атехникатә мыругақәеи, ааигәа ироуит иҿыцыз автомашьынақәа, урҭ аԥхынра ааиаанӡа рхы иадырхәаӡом. Амашьына ҿыцҳараӡа абра ииз иааӡаз дызмилаҭзаалак аӡә дақәтәар бзиагәышьоми, аха даара иаҳцәыуадаҩхеит аусура, иара амашьына ҿыц иақәтәоугьы дыҟаӡам. Гагра иҟаҵаны иалгахьеит аӡыржәтә зҭо аӡҭачқәа ахьеизырго ахыбрақәа, уажәы дара еимаздо аӡымҩангагақәа рышьҭаҵарҭақәа рыжра иаҿуп. Ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа ируакуп амшын иаԥну абаҳча. Араҟагьы ҿыцны рыԥсахра иаҿуп аӡҵрыҵқәа зҭалан ицо, Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Убри анаҩсгьы ақалақьтә нхамҩа аусбарҭа аусзуҩцәа рхы ҟәымџьқәа рыла идрыцқьоит абаҳча. Ҳақалақь аҿы ицоит аусурақәа, аԥхын иааиуа аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, аха убри аҟынтә иацуп иара ахатәы уадаҩрақәа. Ҵыԥх иаҳхысыз аамҭа иаҳнарбеит, ҳбиуџьет иаланамгалаз 120 миллион инарзынаԥшуа даара иаҳнырит, аха агәыӷра ҳамоуп, ҳара акы еиԥшымкәа ҳраион аҟынтәи хәҩуаак апарламент ахь иалаҳхыз ҳдепутатцәа даара рхы аладырхәуеит араион аҿы ицо аусқәа зегьы. Убырҭ ҳара иаҳнеидгыланы, агәыӷра ыҟоуп, аиҳабыра рлымҳаҟынӡа инаҳгап ҳәа, ари аԥхын иааиуа ҳҽазыҟаҳҵарц азыҳәаны ацхыраара ӷәӷәа хымԥада иаҳҭаххоит, ҳамч ақәымхар ауеит. Уи ҳажәларгьы еилыркаауеит. Гагра араион еизараҿы уажәааигәа Аԥсны Аконституциа азакәан инақәыршәаны иара араион ахадара еиҳабыс ҳәа зыхьӡ иҳәаз напышьҭыхрыла зегьы ақәшаҳаҭхеит. Ҳаԥшуп аҳәынҭқар ахада иқәҵара, данааиуа аамҭа азыҳәаны ақалақь аҿы аусҳәарҭақәа аус зуа зегьы рҿаԥхьа иқәыргылоу, ҳаԥхьаҟа инаҳгӡаран иоуп ҳәа аусқәа рзыҳәан ишьҭырхыз ақьаад иаԥхьа инаганы иқәҳҵоит, нас аус ицызуран иҟоу акадртә зҵаарақәагьы дрыхәаԥшуазар акәхап. Агәыӷра ҳамоуп, агәыӷра ҳамоуп, даҽа шьаҿак ԥхьаҟа иҟаҳҵап ҳәа. Гагра ақалақь аҿы Урыстәылатәи аинвестициатә программа ацхыраарала аргылара иаҿуп абжьаратә школ ахыбра ҿыц. Иара ахыркәшара азгәаҭоуп 2019 шықәса аҽеиҩшамҭазы, аха аусқәа рцашьала аҿҳәара аҟынӡа ашкол ахыбра ахархәарахь ирырҭар алшоит. Араҟа аҵара рҵар рылшоит 700-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Гагра ақалақь аҿы убасгьы рыргылара иацҵоуп ахатәы ԥсшьарҭа ҩнқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи атәанчахәы зауа есышықәсатәи ашәҟәы реиҭанҵара мҩаԥысуеит арҭ амшқәа рзы. Сынтәа атәанчаҩцәа ҩынтәны ашәҟәы рыҽҭаргалароуп ашықәс алагамҭеи уи анҵәамҭеи рзы. Маи мзанӡа аусурақәа зегьы хдыркәшароуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Имам Шамил имҩаду аҿы иҟоу асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Иааидкылан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа Урыстәылатәи атәанчахәы зауа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык рҟынӡа инаӡоит, урҭ аус зымуа. Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ишьақәнаргылаз аԥҟарақәа рыла есышықәса атәанчаҩы ашәҟәы иҽаниҵалароуп. Жәабранак инаркны уи азы аусура хацыркын. Ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аиҳабы Наира Бобылиова илҳәеит, сынтәа ҩынтәны атәанчаҩцәа ашәҟәы рыҽҭаргалар шакәу, анаҩстәи ашықәсқәа рзы знык-знык. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аусбарҭа ианаҭааз агәаран иқәгылаз атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәамызт. Ҽнак иалагӡаны асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа рымаҵ руеит 300-ҩык инарзынаԥшуа атәанчаҩцәа. Иҳәатәуп ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра аҭагылазаашьа шуадаҩу, атәанчаҩцәеи аинвалидцәеи рзы араҟа ишаԥҵам иманшәалоу аҭагылазаашьақәа, ицәшәоуп ауадақәеи абжьаларҭақәеи, убас шакәугьы аусура аанкылам. Ааигәа Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәан, ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ииагахоит ажәытәтәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбрахь, аха макьаназы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыламгац. Ара ҳара ҳгәы иҭоуп акапиталтә ремонт аҟаҵара, апомещениақәа зегьы рҟны, ара 16 инареиҳаны уадақәа ыҟоуп, 50 усурҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Асмета анышьақәҳаргылоз, асобес аусуцәа ҳрацәажәаны, дара ргәаҳәарақәа зегьы асметаҿы иазгәаҭаны, убыс асмета шьақәҳаргылеит. Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит, зымаха-зышьаха змыхәо рзы ахаларҭақәеи амашьына аргыларҭақәеи шазԥхьагәаҭаз. Ари ахыбра ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵахоит, иҳәеит аргыларатә усбарҭа аиҳабы. Абри асобес ҿыц ахьыҟало, абри ауадақәа иаҳа иманшәалоуп пенсионерцәеи инвалидцәеи рзыҳәан, избанзар ара ауадақәа ҭбаауп, акоридорқәа ҭбаауп, машьынала уахьааиуа, амашьына ахьургыло аҭыԥқәа амоуп, нас аинвалидцәа рзыҳәан апандус ҟаҳҵоит, дара изынтәало аколиаска шантәало абрахь акабинетқәа рахь иааиртә убыс алшара роуеит. Ақалақь анапхгара агәра ганы иҟоуп асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа иҿыцу ахыбрахь ииагахар, атәанчаҩцәа рымаҵ аура еиҳа ишыманшәалахо. Иара убасгьы ргәы иҭоуп аелектронтә системала агәаран ақәыргылара аларгаларц. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа поет, аиҭагаҩ, апублицист, Аԥсни СССР-и рышәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз Кәымф Ламиа диижьҭеи иахьа 90 шықәса ҵит. Апоет игәаларшәара иазку адырраҭара шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Раԥхьаӡа акәны Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҽаланархәит Санкт-Петербург имҩаԥысуаз Володин ихьӡ зху 14-тәи афестиваль. Аспектакль «Хәы-хәылԥазык» афестиваль аҳамҭа ҷыда иаԥсахеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акритикцәа, арежиссиорцәа, иара убас акыр атеатр дуқәа рықәыргыламҭақәа збахьоу ахәаԥшцәа злахәыз Володинтәи афестиваль Аԥснытәи актиорцәа рыхәмаршьа ишыхнахыз дырҵабыргуан акыраамҭа азал аҟынтәи еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Афестиваль иалагаанӡа Санкт-Петербургтәи ахәаԥшцәа маҷк рцәаныррақәа раарԥшра рцәыуадаҩуп, уи шәацәымшәан ҳәа ҳгәыҳҽанырҵеит, иҳәоит аурыс драматә театр адиректор Ираклий Хынҭәба. Аха ҳақәгылара ашьҭахь ахәаԥшцәа ҳазқәымгәыӷӡоз аԥхарра аадырԥшит, иҳәоит иара. Еицырдыруа Москватәи атеатрқәа, Таганкатәи, Вахтангов ихьӡ зху ҳәа егьырҭгьы, Санкт-Петербургтәи атеатрқәа рактиорцәа, иара убас аҳәаанырцәтәи атеатрқәа рактиорцәа злахәны имҩаԥысыз 14-тәи Володинтәи афестиваль аҽалархәра, ари хҭыс дууп Аԥсны акультура аҿиараҿы. Иҟоуп афестивальқәа еиуеиԥшым, аха ари афестиваль иара атеатртә ԥсҭазаараҿы даара акраҵанакуеит. Акритикцәа роума, атеатр аҭҵааҩцәа роума, аҟазацәа зегьы ахьеизо, иаҳа, нас, аинтерес рымоуп атеатртә усзуҩцәа абас еиԥш иҟоу афестивальқәа рҿы рхалархәра. Ироуеит абас еиԥш аҭагылазаашьа иахьа аҳамҭа абрахь аагара. Ари иара уа ақәгылара заҵәык акәӡам, ари иаанартәоит егьырҭ аҳәаақәа, ари ашықәс иҭагӡаны егьырҭ Урыстәыла атеатрқәа, аибабара, акультуратә еимадарақәа, абарҭ зегьы еиҳа рыҽдырҭбаауеит. Аспектакль хәылԥазык амонтаж азыруан уахык шаанӡа. Асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ хада Витали Кацба иазгәеиҭоит, атәым сцена ианаало адекорациа армазеира ус ишымариам, аха ауадаҩрақәеи аҩныҵҟалатәи агәамҵреи иарбан усзаалак ақәҿиара шаанаго атәы. Иара ҳара ҳдекорациа уахьахәаԥшуа уаацәшәартә иҟоуп, аиаша азыҳәан, идууп зегь рыла. Уи аиҭагарагь ус имариаӡамызт, даараӡа аџьабаа дуӡӡа ацын. Аамҭагьы иазыԥҵәаз иҭаҳагӡар акәын, минуҭк ҳагхар ҟалаӡомызт. Убри аҟынтәи уи зегьы еилкааны, аус иашаны еиҿкаан, алашара ақәыргылаҩцәа роума, зегь рыла еиқәшәаны, ианаамҭазы иҳалшеит убри аҩыза аҟаҵара, иҳалзыршаз иаҭасҳәахуеит, иарбан усзаалак ииашан иеиҿкаау алҵшәа хымԥада иоуеит. Афестиваль ашьҭахь акритикцәа злахәыз аилыргара мҩаԥысит. Ҩ-сааҭки бжаки рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз ацәажәарақәа ҳара ҳаспектакль ахьалахәхаз, иахьахцәажәаз, иҳагу-иҳабзоу ахьҳарҳәаз, ари ҳара ҳзы акраҵанакуеит, иҳәеит Ираклий Хынҭәба. Иазгәаҭатәуп даҽакгьы, афестиваль адыԥхьаларазы афиша ҳасабла иҭышьыз адаҟьаҿ ишаныз аспектакль «Хәылԥазык» аҟынтәи асахьа. Егьи аганаҟны иарбан арепертуар. Аспектакль «Хәылԥазык» аԥсахеит афестиваль символс иамоу аскульптура. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аусеицура ахаҭарнакра алаҳәара ҟанаҵоит 2019 шықәсқәа рзы Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭаларазы алԥшаарақәа ишрылаго азы. Арзаҳалқәа рыдыркылоит ҳазҭоу ашықәс жәабран 25-нӡа. Ашәҟәқәа ралаҵараан абитуриентцәа напхгагас иҟарҵароуп Аԥсны иҟоу Урыстәыла аусеицура ахаҭарнакра официалтә саит аҿы иарбоу аинструкциа. Жәабран 14 адунеи атәылақәа жәпакы рҿы бзиа еибабо ирымшны иԥхьаӡоуп. Ари аҽны арԥыси аԥҳәызбеи еимырдоит рыбзиабара зырҵабыргуа аҳамҭақәа. Аԥсны аҿаргьы уи мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы иазгәарҭоит. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан ақалақь аҩныҵҟа ари амш анырра ахьынӡамоу. Жәабран 14 аҽны иԥшьоу Валентин имш азгәарҭоит атәылақәа жәпакы рҿы. Ари аныҳәа аԥсуаа жәытәнатә аахыс иазгәарҭо аныҳәақәа иреиуаӡам, аха ус шакәугьы, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы уи еиҳа зҿлымҳара арҭо иалагеит. Аҳҭнықалақь аҿы ари аныҳәа азгәазҭо шьыжьнаҵы еиуеиԥшым аҳамҭақәеи ашәҭқәеи раахәара иалагахьан. Иахьатәи амш ирыдсныҳәалоит бзиа еибабо ауаа, ачҳара рымазаат, агәабзиара рымазаат, аизҳара рымазаат, бзиара шәзыҟалаат. Иахьа ашәҭ аасхәоит сыхәыҷқәа ран лзы. Аҩны дтәоуп, лгәы иахәап ҳәа сгәы иаанагоит. Ацәаныррақәа зцу ари амш аҽны традициала аҳамҭақәа еимырдоит аҭаацәара аԥызҵахьоу реиԥш зынасыԥ зымԥшаацгьы. Абзиабара амш аҽны иаԥуп иузааигәоу ауаҩы игәалаҟазаара ашьҭыхра ашәҭқәеи аҳамҭа ссирқәеи рыла. Иара убас ари аныҳәа иасимволуп авалентинкақәа. Урҭ ажәаԥхақәа рынҵаны аныҳәа аҽны еимырдоит. Иҟоуп жәабран 14 рзы есышықәса традициак аҳасабала аҳамҭақәа зырҭо, аха аҳамҭа зынӡа иазыԥшымкәа изауз рцәаныррақәа акы иалаҩашьом. Иԥшьоу Валентин имш аҽны ашәҭқәеи аҳамҭақәеи ахьырҭо аҭыԥқәа рҿы акәзар, уаҟа ахәаахәҭцәа ааԥсарак ҟамҵакәа, дара ирыдҵаало зегьы ргәы иақәшәо аҳамҭақәа рыдгалара иазыхиоуп. Еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ари амш азгәаҭара иадҳәалоу атрадициақәа еиԥшым, аха урҭ зегь хықәкыс ирымоуп уи аҽны даҽазныкгьы ауаа ирымоу рцәаныррақәа зырҵабыргуа аҳамҭақәа рыҟаҵара. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 3-8, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын ҵаҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.